le gondzi, insha Allah. Mi sa tsitiyeni, eka Mngu apvendze, ngamdjo participer, niwe harimwa wandru wadjo utsindze zinyama, insha Allah. Haina mndru yapvo mna tiyeni, Mwenyezi Mungu yamkusudiye, hauke ya za Mtume sallallahu alaihi wasallam, eka udja zindji, kudjafanya hukana udhuri, au kudjahundra, sabu ngohundro adjiri, emana hukana rendelea. Na mndru natsotiyeni ya rangu nda pvasa pvo razivumbuka, insha Allah, ngombo mndru ndaye ne famiyi yahahe, mndru yatsindze. Yaani mndru udjuwa hatsindzi gondzi dzima, ndaye ne mndru mshe no wana, yo utosha. Yewa, Mtume sallam eka ngutsindzo le gondzi, yo utiyeni ya ndaye ne mndru mshe no wana. Ngede namna Mtume yakofanya, yehamba linu ndele gondzi nitsindzao le baribari, nde wami na mndru mshe na wana. Haizo yo utiyeni ya yahahe no wana hahe. Sha eka mndru mme, ke mwana mndru mwanamme, halola mndru adjinge na wana, ngudjo tsindza iho pvahe. Sha eka katsina mndru mshe, sha nde mwana haho ngo dahoni, ngodjo tsindza dzima, we ne mwana haho ne mndru mme haho. Sha eka mwana haho halola, ngudjo tsindza ye ne mndru mshe haho, yatsindze no wana. Mwenyezi Mungu naridjaaliye, inshallah, uriko harimwa owadjo ufanya ye sunna iyo ndjema iyo, risamihilwe madhambi yahatru, ho handza hahe, Rabbal Alamin, Mungu arinike eza kheri. Fundi, ngarendelea. Haizo, rimweleza nuka, mengoni mwa ze ndrongoo zatsongeza emezi inu yatukuziwa. Fundi, nareza kilenzatru. Ngeridje ridjuwe zabidi rifanye. Ewa, bora handja djepvo ye. Ye Muislamu ibidi yafanyedje emezi mitukufu inu rilo nayo yatukuziwa. Iho raha ndjadja. Randisa izo. Inu nde mezi mbaba hatru Adamu yaumbwa. Mwenyezi Mungu yakahumba mbaba hatru Adamu yambehe duniani. Ça veut dire, apvo sisi wanadamu inu nde mezi yakaudja nasi duniani. Yewa, apvo iyo mezi mitukufu, ye mezi yakaudja nasi duniani. Ye mezi inu ivumbulwa mitukufu yandisa juzi inu, inu nde mezi ilona usiku wa Arafa, wandru wadjoka ukale banda la Arafa, owatso Arafa, wadjoka ufunge tumu, wasamihilwe madhambi, Mungu yare wandru huri no mndro. Numéro 3 tseleza, ye mezi mitukufu inu, nde ilona usiku wambwao Al-Hajjul Akbar, wandru wako utsindza ye zinyama, wazitowe fidiya, ze roho zahe zinyama izo, ili wahundre radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Numéro 4, ye mezi mitukufu inu rilo nayo inu. Inu nde mezi Mtrume Ayuba yahundra wo unono baada ya 18 ans yakamwade. Allah, Allah, Allah. Ye kabuli dje mezi inu. Inu nde mezi endza ze kabuli haina mndru mwade yakunikwa wo unono. Bofu, inu nde mezi ya unono inu. Inu hambwa Ashhurul Hurum, inu mezi ya unono, unono, shifa. Inu nde mezi Mtrume Ayuba baada ya swani wa ye ziungo pia, ye hata ziungo zamenyeha, ye forme ze, ya ridadi, ze mali zahe zahenda, ze ndrongoo pia ya zino. Wade waka mdziro wa 18 ans, imagine. Wotsi mndru yaka mwade 1 an wala 2 ans wala 3 ans, sha maradhi ya 18 ans, ye ziungo za ridadi yatolwa humdjini yalo, yarantsiwa yalo harimwa tabu, asubiriya hakana imani, basi mezi inu mitukufu yandisa juzi, inu nde mezi Ayuba yakaunikiwa ye shifaa, yaani zo, inu nde mezi ikao mengoni mwa ze dua Mtrume Ayuba. Yaani, yakauziomba, hamba ya arhamar rahimina, qad massaniya durru wa anta arhamur rahimina. Hamba Mwenyezi Mungu mtukufu, tsihundrwa ni problème ni tabu za uwade, na Mwenyezi Mungu wende mwinyi urehemu eziumbe zahaho. Haizo, yapvo emezi inu, inu nde yabaliya o unono, haina mndru ulo mwade. Inu nde mezi ya upveza uhombe Mungu haku, Mungu aunike o unono. Walona ze diabète, walona ze cancer, walona ze fibrome, walona ze kyste, owatso uzaya, walona problème hombani, haweka mwanamme nde ulona problème, haweka wo waili, haya, haina ulona problème shehitswa, haina mezi yambwao Ashhurul Hurum, Mtrume Ayuba yanikiwa o unono emezi. Yo numéro 4. Numéro 5. Fundi yenda, ngamdjo avancer nde, ngendje na beza bidi mndru yafanye. E bidi rifanye hindrini emezi inu bo fundi, raha ndja wasule pvo yo tsami ngamdjo. Yeze ndrongoo ndraru, pvoko mndru yezifanye emezi inu danger. Mndru ngandzo yazitawe. Eka huzifanya ngawe harimwa danger, emezi inu. Ezo ndrongoo hindrini, izo raha ndja waswili tsami ngamdjo, ze pvo mbili izo ngazidjao. Fundi numéro 5. Ye mezi mitukufu inu rayandisa yambwao Ashhurul Hurum yatukuziwa. Inu nde mezi ikao Mwenyezi Mungu haredjeza Yakuba, hamredjezize mwana hahe bana. Inu nde mezi ina ulo hule na mwananya wandzo yamone, Mungu yakouwatsanganya. Inu nde mezi Mungu yakoukurubisa haina. Haina wa heri nawe, Mungu yakohumtsengeleza karibu nawe. Allah, Allah, Allah. E mwana haho katsina haja nawe, katsu huko, inde mezi ya uredjezwa ze roho, mdru ya tsengele wakairi naye. Yakena haja ne wakairi naye. Ye ulo hule na mwananya, Mngu ya watsengeleze wake karibu. Nde mezi inu. Inu nde mezi ya akuba. Baada ya 40. Pvofu baada ya 40. Yatsuone mwana hahe Yusufa. Yakuba yenda hata yafe matso. Yaba fe matso hasibabu hamu na zililo na ulila. Subhanallah. Pvoko Yakuba hauzisiwa, ema wakaulila haku hata wafe matso. Nawe hudjuwe ka kudja wona Yusufa hunu duniani ngodjo mwona akhira za barindji. Yakuba hamba, emana nakana hamu haku huu, yatsidjo dunga dini ndrwadji harantsi Usilamu, entswa kiyama hende hatrilwa mroni ntsina humwona na mwishiye mbaba. Ye hamu yalo nayo haku e mwana hahe ho yaliyo yatsirentse dini ya Usilamu. Yo nde ya mwando mdzadze yabidi yake nayo. Sha ngapvo ndro pvoka we hamu yahawo ya mwando, yapvo e mwana undru mapapiye, yo nde hamu yahawo ya mwando. Yapvo e mwana undru mba hazi ngufanyo, yo nde hamu yahawo ya mwando. Yapvo e mwana ngudola ndro, yo nde hamu yahawo. Sha kwatsina hamu ka, ye mwana iho yaliyo kadjarantsi dini. Katsula purunku, katsuvura bange, katsunwa mvinyo, ye ngudo swali, yo nde mwishiye mfano dju. Fundi endelea, ngamwendeleyo rione ze ndrongoo nyi tukufu zadjiri, ze ntsihu zinu. Ngaso harimwa Yakuba na Ayuba, ay, Yakuba uka Mngu hamredjezize mwana hahe Yusufa harimwa e mezi inu. Sha nimuziseni mna suala mtiti wo vite fait, ili nendeleye zadunga apvo nimwambiyeni, kweli hau ndrabo. Na mnidjibu ka c'est vrai ou c'est pas vrai. Sisi wa Komori, si karidungu wo mfano unu wa Yakuba. Uka ye hamu yahahe ya mwando nge mhare mwana hahe ho yaliyo Yusufa, yatsidjo rantsi Usilamu, yatsidjo dunga dini ndrwadji. Izo ndizo Yakuba yalona hamu haku hauziswa amba iyo nde hamu yahangu ya mwando. E mwana yatsidjo dunga dini ndrwadji, yatsidjo pote iho yaliyo harantsi dini ya Usilamu. Eshele ntswa kiyama tsidjo datrilwa mroni, pvapvo ntsina humo, iyo nde hamu. Na mnambiye c'est vrai, c'est pas, sisi wa Komori, eka mdru nge Komori hapara mdru, kana uzisa uka, yapvo ngodo shinda we swali, yapvo ngodo ishila darasa, yapvo ngodo soma Kur'ani, tsabu kutsudola purunku, tsabu kudja dunga mvinyo na bange, tsabu ngo kudja rantsi dini. Yaani, kuna wishiya wandru wa hafili. Sha ngudjo sha mdru ye para mdru, nguziso mdru, yapvo sababu ye huparise mapapiye, ye nationalité yawo, yawe hazi ngendawo, ye ngolo ndro, mdru nguziso mdru sha nde za duniani ne maesha ya duniani. Sha mdru katsina haja na huzisa, uka pvala ye dini. Pvala hata mdru ngudjo pveshewa mapesa, hapveshewa 100 euros, hapveshewa 300. Sha kano paro muzisa mba ndrongoo ya dini, ya Usilamu, ka tsabu iho uliyo kudja rantsi dini. Mdru ngena mna shioni ngusomo pvondze, kana umuzisa, tsabu iho Maroc uliyo kudja rantsi ye swala. Tsabu ho Tunisie uliyo kudja rantsi ye dini. Tsike hudungu ndrongoo mbi, tsike hudungu ndrongoo djau, tsike djau, djau, djau. Ayizo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngurelezo harimwa ye Kur'ani, ndrongoo zindji zahusu e mwezi unu. Mnyezi Mungu hamba ukana, إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Mnyezi Mungu hatukuza ye mezi mine yinu, Mnyezi Mungu hatukuza ye mezi mine yinu, hayinika daraja na utukufu. Fundi na rendzatru. Hayizo mengoni mwa ze ndrongoo nyi tukufu zahe mezi yinu, ndo uka inu nde mezi Yakuba yaredjeziwa ye furaha baanda ya 40 ya hamu, yaredjeziwa e mwana hahe baanda ya 40 ya sowa ya pveha ze kheri izo ne ze baraka izo. Mnyezi Mungu naredjeze, Mungu yamtoleze hamu izo. Mwana ulo hule na mndru wa fami, ngapvo wamba wadjwandza wawawone, walona maha na maha des années watsu wawona. Hayizo inde maha yo mndru redjeziwa ye furaha. Inde maha yo mndru, inde mezi yo mndru redjeziwa furaha, yo mndru redjeziwa kheri. Hayina ulo hule na mwananya, au ulo hule na mndru ndaye, hayi mndru yalo Komori yadjwandza yamwone, au yalo ntsi za Afrika, au za Shiarabu, au za Europa, au za tsilau, yadjwandza yamwone, basi Mungu narinike ze baraka zahe mezi inu, hayina mndru yapvo Mungu yamredjezize wa kheri naye, yamredjezize wa kheri naye, yamnike furaha baanda ya Rabbal Alamin. Mungu namredjezize ze ndjema, yamredjezize furaha, yakena moya wone e wa kheri naye, raha ye djala wa duniani, mwone ha furaha na raha ho handza hahe, Rabbal Alamina, ya Rabbal Alamina, ya Rabbal Alamina. Ba ngapvo walo na 10 ans, watsuona owana hawo, watsuona ze famille zahawo, watsu ngapvo walo na 20 ans na 15 ans, ye maesha hawo yasasanyiha, watsuwa izo. Mwenyezi Mungu nadjeleze baraka zahe mezi inu, uka inde mezi ya uredjezi wa furaha baanda ya hamu, Mungu yarinike za kheri sontsi pia. Fundi ngarendao, Mwenyezi Mungu narinike eza kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, yarinike maesha mema. Fundi narezatru. Haizo, engarendao ndapvapvi, ngariwaswili. Numéro 5, oharimwa utukufu waheze ndjema zahe mezi inu, harumwa utukufu wa heri. Mengoni mweze baraka zahe mezi inu, bo watukufu, ndo ukana inde mezi ya akuba, ya redjeze, rambe, ezabidi mndru yafanye, ezabidi mndru yatrawe, emezi inu. Numéro 6, ye mezi inu, inu nde mezi ikao le djahazi la Mtrume Nuhu liheya pvo dju baanda ya mwaha na ntsuku 10 laka harimwa madji. Allahu Akbar. Mezi inu, nde mezi inu miraru inu, nde mezi inu. Emezi mitukufu inu, ashhurul hurum. Baanda ya ena ya kamili, Mwenyezi Mungu yaamrisha Mtrume Nuhu yafanye le djahazi, yalifanya le djahazi ilo, yo markabu, djahazi yo markabu, bateau. Ye markabu yo ikana étage ndraru, ikana étage pvontsi na étage mbili pvo dju. Markabu ikabole. Yakaudja yasomesa Mtrume Nuhu yafanye le djahazi ilo, ye hambwa ndopvi, nde daika Djibril. Pvoko ye miri yakaufanya le djahazi ilo, fundi utsi répéter kiswa, tsina urépéter, mtso, mwendo wa mrefu ze ndrongo, direct shayo, mtso tia mna ndrongo mtiti. Le djahazi ilo, au ye markabu iyo, ye miri irenge 3 ans. Combien? 3 ans. Maha miraru ya ufanya le djahazi ilo. Wo mri mhuu wakaupasulwa. Ili wandiso fanyiwa le djahazi, kapvatsi wandru wadjoshinda warwaye omri uwo. Bosi, wo mri mhuu bwabwa la mri, ngodjo lo djahazi laka upvahize zinyama, ze mbe, ze mbuzi na izo, no wanadamu waamini Mungu wona Mtrume Nuhu waka 80. Sha ngodjuwe zinyama, ze ngamia, haina nyama lazima shipashile. Basi wo muri wakaufanya le djahazi ilo, wo mri uwo wakaudja udzodzo upasulwa, ufanye le djahazi, kapvatsi mri yadjoshinda ye urwaye. Ye mri yenda yakaurwaya wo mri uwo djindru bi, djindru dziro ladjwambwa lundji. Pof, lundji, lundji. Na mregistre le dzina ilo. Le djindru lakaurwaya wo mri uwo, lo hambwa lundji. Uwo bwana yakana nvuu, na djirime ziungo zahe zihuu djindru swafi yambwa lundji. Uwo kadja paro kura, lundji. Kadja hundra mdrumshe, kapvatsi mdrumshe yadjo subuti yalolwa ne le djindru ilo. Ewa, uwo hatsodjo menya mdru basi, lundji. Basi le djindru ilo, ladjwambwa lundji, yo, yani, wo mdru hama djini yekelila. Bofu ilo, yani, wo mwanadamu sha hama djini. Mwanadamu sha ye forme hama djini, ye djini, djini mze. Ba mdru sha mtimize mna ndini woyi, madama tsivumbwa le djahazi la Mtrume Nuhu, ukawo mezini, hapvo dju. Tsamba mdjo shele ntimize. Bahi lundji uwo, mwambie uka bo lundji. We mdru ulo na nvuu na djirima, tsika handza wende wandrwaliye wo mri uwo. Unereye. Lundji hamba, mdjo fanye hazi iyo sha ngami na condition mbili. Ngodjo nika mba indru nile hata nikure, unike na mdrumshe nilole. Mtrume Nuhu ngudjoka, ewo ndo pvedjoka ukubali lundji le djindru linu. Mtrume Nuhu hamba tsirenge dhwamana iyo, enda renge wo mri udje. Woyi lundji, akohirwa lundji. Hende ha lundji. Hende harenge wo mri uwo haubaliya hadja haipvesha Mtrume Nuhu. Mtrume Nuhu harenge mkate, hausomeya dua, hatso usomeya dua mkate ule. Haunika lundji. Lundji hali wo mkate ula heni sahala nga utile mwanu. Hauka Mtrume Nuhu hatso usomeya dua, hautiya baraka. Mtrume Muhammad haparo fanya zindrongo izo pvahe. Ewa, na mswaliye Mtrume Muhammad haparo zifanya. Haparo nikwa mna mkate wa mbidi morso djau mtiti, maswahaba waka wendji. Mtrume ngutsodo pvwa yenika wandru na mna morso wa nyama, ngutsodo pvwa yenika wandru heni sa yapvua, ngetsi ngoredjei namna yakaya. Wandru wali wakura ibaki. Ewa, iyo miujuza. Mtrume Muhammad haparo zifanya. Wakati wahe nkodo ya Ahzabi, Ghazwatu Khandaq, Mtrume hazifanya. Wandru wakana ndzaya, kapvatsi mba hindru, hatsoambia yewe swahaba ula yakane mba hindru, amba inga wana enda ba mi na mna morso wa nyama, na mna mkate. Hamtru amba nikeye, paro wandru pia wadje. Wandru wahimi mrondo, Mtrume ngutso pvwa dja yenika mndru. Ule mna mkate, ule mna nyama uwo. Na pvala nge nkodeni, ulani ya mamorso, na nge nkodeni, mtrume ngutso pvwa dja. Heni sa ya pvwa, ngetsungo rudi endjeza. Hapvwa, ngetsungo endjeza. Hapvwa, ngetsungo endjeza. Hata wandru wali wontsi pia, omkate ula ubaki ne nyama ila, emna morso la ubaki. Yo miujiza ya Mtrume, sallallahu alayhi wa sallam, na mumswaliye Mtrume, rambe اللهم صل وسلم عليه. Fundi na riswaliye Mtrume, rambe اللهم صل وسلم عليه. Hayizo ili ndjo utimizi, ili rendeleze habari, ridjuwe zabidi mndru yafanye emezi mitukufu inu, ngarendelea ridjuwe emana emezi inu yatukuziwa, yanikiwa zidaraja zinu pia, ngarendelea. Ngaso harimwa ye numéro 6 yahe zatsongeza emezi inu yatukuziwa. Basi tsiko harimwa ya wola mndru wambwa Lundji. Eka kapvatsi yadiwaza, ngudjo taje mufunda apvo, shele utsidwazi yapvo. Lundji. Basi wola Lundji, Mtrume Nuhu hamnika mkate mdzima hausomea dua. Lundji halo mkate ula ngautsungo redjei we redjei hata hakura hale mwanu. Wola Lundji hambiya Mtrume Nuhu ka ye mndru mshe ngendao. Nike mndru mshe bobo Mtrume Nuhu. Mtrume Nuhu hamba d'accord, nangarile mahala fulani. Lundji hamba mdjo, tsami. Etrende ba tsama mdjo. Mtrume Nuhu hende mahala pvwaka mlima. Hindri mlima. Kuwa montagne, mlima, hama ndo mlima wa Shungi, hau mlima wa Kartala, yaani mlima, hau mlima wa Kilimanjaro, mlima wa lo montagne. Mtrume Nuhu hende pvala hasomo dua. Ye dua yayisoma, Lundji yawone uka wola mndru mwanamshe, yaani, omlima ula ukauhe kisurwa ya za mwanamshe wa kishe wo udjiso ndro ndro ndro. Wo miujiza yake Mtrume tsena. Yo miujiza. Hayina mtrume ngena miujiza. Zahe. Wo mlima ula ukauha surwa ya hama mwanamshe udjiso ndro ndro ndro. Za barindi, yendo be mwanamshe udjoka ukubali Lundji. Endo, mwanamshe udjoka usubiri le djindru ilo lidje litsambaze mndru limenye mndru mkana baraka. Yaani, ufike, hayizo apvo, lazima yaani kwa mlima. Hayizo Lundji hala hula ngudjo, hakauhangalwa umlima ula hawono, le banati lidjisa, na ula mlima bo mze. Lundji hagabilo mlima ula hauzingara pvala, towa ze habari zahe pvala, hadjiriwa, djiriwa, djiriwa, no mlima wahe, ula ukailo djini, Lundji. Wo mwanadamu sha hama djini, lo djini, la dwambwa Lundji. Djini la Lundji, lo djini, la tsamba madjini, djini, djini, uke madjini wawo, ngotsuke madjini wona ziungo na ndilo djini, laka udwambwa Lundji, Mtrume Nuhu halipuliya wo mlima uwo, le djini la Lundji, lo lizingara wo mlima uwo, lidjibiwa, djibiwa yapvo ze habari zayo, litsitira, djibiwa, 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 djenda, Mngu narihifadhwi, be za marilo nizo zinu, ngapvo wandru pvoka wo handze Lundji, zo handza ye grupu ya Lundji. Kwatswandza mkomori hama ndawo, ulo kawaida hama ndawo. Pvaha watoto wa nyumeni waheya, Mngu narihifadhwi, watoto wa 18 na 20 wa nyumeni waheya, Mngu natso wahifadhwi, ika wavumbulwa mdrume mkomori, ngwatswamba, ah, karitsutsaha mkomori. Wavumbulwa mdrume mmaore, mndzuwani, mngazidja, ah, karitsutsaha. Ani ngwaonao hama pvada wakomori, ani si wandru wa kawaida, normali, ngwandzo ze Lundji, ngwandzo ze Lundji, ngwandzo Lundji. يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف يا حليم يا خبير. Ngamdjo hunisamihi shele nendeleyo harumwa ze habari zahe darasa zabidi rifanye ze ntsu zinu. Sha ngamdjo unambia c'est vrai ou c'est pas vrai. Ngwawo hau kwatsi. Ndo wandru harumwa ye communauté yahatru koko ngwandzo Lundji, ngwandzo ye kabila ya Lundji. Ondo watsahwao nde ka ya Lundji. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ngodjo ona watoto wanawashe, wadjuha warantso wadzadze hawo, warantso wababa hawo. Kwatsufikiri maesha, kwatsufikiri uka pvala wazalwa walelwa. Wadungu wanaume basi tsi bahi, wanaume watsona tamba mradi. Kwana kauwalisa wadzadze hawo, kwana uwapvamba hindru, kwana ukana haja. Sha, ndo tsoko watoto wanawashe wala wadungu ze kaumu Lundji, wandru wa Lundji, basi watsodo wa hama Lundji, bo, basi, basi, eda habari. Watsodunga ze Lundji izo, wandru walona habari izo, basi. Sha hata kwatsufikiri maesha, wala indrini, basi, umuhimu wadungu Lundji, ngutsoenda. Muhimu aparise Lundji. Sha ngapvo usiku wadjo uparisa Lundji, ya wadjule shawiri, iyo ndo wakati wadjo uregrete wambe, يا ليت شباب، يا ليتني كنت ترابا. Usiku wadjo parisa ze Lundji izo, ziwamenyela ye dunia yinu. Waredjei ho malahoni kwatsudjuha pvo walala kwatsubiza. Ndo wakati wadjo ambiwa wadzadze hawo ka, Lundji, bo Lundji, bo Lundji. Ye urende, Lundji, Lundji. Ngapvo usiku wadjo uparisa Lundji. Iho, ndo usiku wadjo uregrete. baba hawo. Uke duna inu, trawa, uduna inu, stehi wa huzaya wa, ufikiri ye maesha hawo. Haya, watukufu na renzatru. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, yarinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, yarinike za kheri, yarinike bahati ndjema. Na renzatru. Hayizo, numéro 6. Ngarendao kwa watukufu, ngamdjo doni samihi na renzatru. Numéro 6. Ngarendo zatru, Mungu narihifadhwi neze lundji, Mnyezi Mungu arihifadhwi no wandru wa lundji, fundi na renzatru. Numéro 6, oharimwa ze ndrongoo zaka sababu tsena ye mezi inu itukuziwa ndo ukana. Baada Mtrume Nuhu, Mnyezi Mungu hamwambia yafanye le djahazi, yapvahize wandru waamini Mungu, yapvahize ne zinyama, yawabalie warohe. Ba ye arudhu ngedjoka upasuha, ye pvadjoka uheya madji. Ze mbingu zibuhe, wadzube madji, ye arudhu inu ngedjoka ubihanyiwa. Yo hambwa tufani. Tufani, ye arudhu inu pia ika iheya madji, ye dunia kamili. Yo kaitsina mahala fulani. Nde dunia kamili ika uheya madji, yasalo mbinguni, ye dunia idjaye madji. Mtrume Nuhu hambilwa afanye le djahazi yapashile no wandru wahahe. Basi Mtrume Nuhu hwenda lifashiliana, wende djahazi la Mtrume Nuhu. Bo fundi, ngambezeno ndi haraka ntimize kamba inu nendelee. Bo fundi, endeleza ho mwezi unu, tsambe atunga sara mwe mwezi unu ze habari sha bo, yo kiswa ya ndjia mwe mwezi unu toujours. Am vite fait ntimize. O wandru wa Mtrume Nuhu, makafiri, wenzao, watsoishiliana uka haina mdru djo djuha ho mdjini, nendo harimwa ye markabu ya Mtrume Nuhu yaifanya ila, yende yanye yapvo. Imagine mdji wa kamili na ntsi ya kamili. Wende wanyo harimwa le djahazi hata walidjaza. Mtrume Nuhu hado enda angalie le djahazi, ende angalie, enda undru lidjaya nadjisi, nadjisi, ngalinunkao. Ha! Wana mwanu wa mashetwani madui. Ye Mtrume Nuhu hafanya. Hatsomba dua. Dua, miracle. Kwa Mtrume, kena ze miujiza, haomba dua. Je, wa yaombe dua ila, waka wandru waili, waho mdjini, waheya hula, hulo le djahazi, wakodo msiruni, hulo mire. Wandru waili ngwaheya hula ho mazambani, ho malavuni, wandisa mvua ngenyao. Wandru waili wala, wao le djahazi lile, na ndera ndje ho ntsini mwe le djahazi, ribwandaye. Warambiyo ndo wandje ho ntsini mwe le djahazi, wabwandaye, wabwanda mbali. Basi, ye nadjisi, le nadjisi ila, ye nadjisi ile, pvo yandjiye madji mbapvi, idzubu mbapvi harimwa wo uso wahe mdzima pvale. Na Mnyezi Mungu hapve hauwade ho mdjini, kaudja undri haunono. Yo, ye Mungu Jabari. Wo fundi kweli ni ya, yo tsoredje mwinyi. Yo tsoredje mwinyi. Mungu hapve hauwade ho mdjini hula wa wenefu, ntsungu, eziungo ziwolo, kapvatsi dalao. Ye ntsi watsaha dalao hata kwadja Paris. Wandru wawolo eziungo, wafanya ze twabia zila. Basi wandru waili wale mdzima, hadzubilwa ni mna madji pvanu, hapvanguwa djau, hatsona wo uso pvo wapvona. Bo fundi, pveza, wo uso utsopvona. Zila ntsungu na wenefu wahe ya ze butu, hafanya wo uso upvono. Tsi pvo nde, limdalao. Harida pvanguwa pvapvi titi pvala, hadjiba he mihono, hapvono. Yewe, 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 yewe. Hadjiba pvapvi titi, hapvono. Hambia ule mdao, linu dalao. Hapvanguwa pvapvi titi pvala, ila ndele nadjisi ya hawo waita pvala, hapva hapvono. Warambiyo waso mdjini, wende wamba na mdje, rende, riparisa le dalao. Dalao, ade le dalao la ho wade wadja ho mdjini hunu. Badi Mungu mbole, Mungu mbole. Allahu Akbar. Mnyezi Mungu oyi kumfa ya kudu. Na mwone habari tsi, Mungu nu, Mungu muhu. Haba, na mdje baye le dalao ngilo harimwa le djahazi la Mtrume Nuhu. Waka utsaha yende mshanani, yende mrabani, hado enda wende nyaiho. Yo kapvatsi kapvatsi ndrongo iyo nadjisi, hamba, lile dalao ngilo ya. Waroha wandru waili wende wa